Kiambo tekeno kwa yena onso no nkango wa Kongo dia ntotela. Mono wa mwaneno, mono wa nlekieno, mono wa nkundieno. Mono wa ntekoloeno, madi ya masamba manga sengene na ngizi didia kampasi voto wa mokena mwamundi ingeto yaki Kongo. Ingeta lutambula mavimpi meno. Konso kwa konkoluina, nduno bokelelo vonkongo, vomwana nkongo. Lutambule mbotezeno, nkongo mia onso no mia kungola. Lutambule mbotezeno, nkongo mia onso no mia kukongo RDC. Lutambula mbotezeno, nkongo mia onso no mia Kongo Brazzaville. Lutambula mbotezeno, nkongo mia onso no mia Gabon. Lutambula mpe embotezeno kwa nkongo mia onso no konso fana lubaka mene. Kwa kalavo kuzunga kia Afrika lwa kalavo kuzunga yankaka lutambula mavimpi meno matukili kwa mono mpangeno madi ya masamba manga sengenena. Ngizidi ya kampasi vuto wa moke na ingeta unu moko ngizidi kiawo. Mpanga me mwana yakala umboke ili anivo nsanga me madie mono vokalunga papa vova yani moko ngina kia tufute moke na wa mokene na kio munandinge to kikongo mpasivo wavana engangu kwa ndonga onsono twabakila vo engangu yeto onsono mono vo yinge tangina vava vove diambo tete dioko wakatulo mwandi mpasivo mono yanatampe kwa nkangwa onsono wa Kongo dia totela yani vo ntanga me madi ya masamba diambu ngina diao ke diamono kwa kanti dianku ndia mekikilu tu kalanga yandi diambu dia di luaki di na vomoke na dio kwa mpangizeto mundinge to kikongo mono vo we nkian diambu dia ke dio do tufute moke nene yani vo tunto wantu o mato wana makento batunto mato basivo bayambulanga ovanga mama mpile yani vo nkundiani to ibika ya vana nkundiani nkumbo vava ke nkumbo nkundiani ko kanti mono madia ikumbokelela muna nkumbo ya funtu ndono vuidi ediambo diodo tumvene nkumbo ya funtu o mwana nkento tuvovela tumvene nkumba mafuta wauna emoko kikuendela yandivo nkundiame ngina yani talo mambo manlu akidi oma yani vo nkundiani unayo nkentwani nkundiani ndo yofunto wangita kumbokelela funto unayo nkentwani munanzo yowana bauto wanao kanti onkentwa funto munanzo salake salanga kanti kina vonkento salake salanga oluzitu kwa yakala kikilu ngatu ofunto fingwa nguvu levulwanga kwa nkazani mnankati kwanzo ofuntu kikiluke kalanga ye luvuvwa muko mnankati kwanzuani yani kwa niyakala mnankati kwanzo yani odikila ngenzo kanti onkazani mnankati kwanzo ke kumvwanga luzituko ke kalanga kikilu ye luvuvwa muko yani vo mono mpe kadilaka kempile yo luvuva munanzoame yani funzo wa utavovavo luvuva munanzoame ngatu kilenta kadilaka ka wowoko fete vavu nkento nkaka kunambazi ofunzo ke vaikanga kunambazi ko uvaikide kumbazi ole vava nkento nkaka kunambazi diamdanki munankati kwanzoani ke zitiswanga ko ke kalanga mpe ye luvuva muko ofuntu mpe wakavaika kunambazi yantikidio vava nani ke baka ule gwawana yo mwana nkento ndo anatukumbokelela vo nkumbwa mafuta ule gwawana yo mafuta bayantikide moko kia bayantikide moko yani ofuntu yuvu idio mafuta onge yo mafuta mono izolele ngatu fute kalanga kwetu awei kuna wasompwako yani vo kina wasompwako wana ngina yao atatu kanti oyakala twavambana yosedia wana me twavambana kina kwa miyakala ko yo wana nkalanga yao kunanzo yo wantu nkaka nsantanga mnankati kwanzo sala kwa mempe salanga ngina kwa me ivava mono mosikina yakala kwa nvoke diambuko
yani ofunto mvovese voke diambu komono mfunu ivuidi mfunu ivuidi kanti omfuno womono ivuidi likinavo wana unayawo mono mpe nginayo nkazame mnanzo nginampe wana ambe talo mambo nluti sanga mnankati kwanza onkazame kekumvwanga luzituko onkazame munankati kwanza kikalanga kikilu ye luvuvamuko idia dina ngizidi kuvavi lakini avo imwenevo ngeye yobudiri munantimame tukalanga kwetu kanti kizolele mambo magutako ifunzo wa uvovesanga mafuta empileyo muno maguta kizolele modiakako tukala kwetu kaka mpasivo kwa ngeye mbwenenevo luvuvamu kwa ngeye mbwenenevo twavuandanga kwetu kanti maguta kizolele moko yani mwana nkentovo muno ngamfete guta mwana media kamosi kaditala kake kanda benakundomba diako mwana kanti muno muntu kinaye yakalako wao ngeye diakuta kuiza kuzoele guta wakanti muno ngamfete guta kwa memwana mosi yani ofunto ovutu ili kwa mafuta yani vo muno kizolele mama guta wakadi ngina unkento ame ediambu kwa nikaka mvae kidio kumbazi enkento ame kekumva ananga lufufa muko onkento ame mpe kekumva ananga luzito kina vunge ziti sokuntiti sanga lufufa mpe ngwene kuna kwa ngeye tukala kwetokaka mama guta kemao kidiambu ko bekalanga kwao bavangidi mvumi miole muna kikundi kya nkento yakala kinchwami obekalanga kwao oyani mafuta yokuizanga kuna kwa funtu vo efuntu wantidio wa ukutunanga muluka ungina yani vo ufuntu mvutu ilivo yani vo weyo ofite kadila mnaluka ngeyo mono talo mambo twawizana yani mafuta vutu ilivo kutokani kwa kuko kutokaniko uno kya kimono vomba akidie ivumo kutokaniko mono santa kwa mensanta omwana mono mosingeye wana zitu kya kukaka otambuluila yani vo mono kizolele mambo momoko yani mafuta vovele vo vuna kwa memvuni kina kwa memnaluka huko bekalanga leka sikama kiongolo muluka ukikilukakala muluka ukakala leka sikama evumo yantikidio monika oyani ofunzo vovelevo ungeye wao evumo kyokyo mono nga kizoleleko evumo kyokyo kya otuka kizoleleko kadingina yonkento ame mnanzo kizolele mama guta kumbaziko yani voa kutoka aniko mono mwana santa kwa mesanta sala kwa mesalanga nginampe enzoame kutoka aniko ngeye zitu kaka obaka voasumba ele kwa ina ivavu anga ya mwana yekumva nenzimbo inkala kuendela kuna lupitalo yani vo kediambo kuvumu mpe kinakuiza kako wavumu kya luakanga mnangonde nanga 5 wakina vokala kwa ubekalanga moke na kwa mpebe moke na konso kwa ntango yakala mpe oboke la kwa ni yani mafuta vo konso kya ntango zanka kampe mnaola ya kumya mpimpa mboke le kadio zaidi vo kenaye yakala kenadi ya mnantango ya yani funzo walwa ke lumbu kimosi boke la mafuta tambulili kwa nikante mpila kakala moke nina ke wauna kobe moke ninaka mafuta kalenda nga vutu lako kalenda nga kikilu vovako iwa unakaka kadila yani vo kadi kita utoma kumona ko nkya mambo nkya mambo yani vo kediambu kwa niko nanga tulu kwa ni tutakumvango wao tulwe kediambuko mbazi twa wawana vanafulu keto tugwana kadi yani mwana nkento ndio yo mafuta unayenjwani kanti yani funtu kasala kwenda kunanjwa yani mafuta ko kasala kwenda kuleka ko kasala ko vyangi lako bawiza nene mpe wao kina bakala mokena yani ufunzu owili ndinga mwana yakala mnankati kwanza yani vo ndinga mwana yakala ngita gokoko nganani unaya yani vo kinakwa me umuntu ko wana kwa nibeta tulo mazo yani vo wana beta tule mazo yeye wola yeye ntango wana kabalele kwe
yani vo yi kabaleleko bawizanene mpe unabawizana navo twenda gwanana banafuluke tutugwanane nanga kadi bakala efuluke au bawanane nanga lumbu mpe batula bele gwawana wa yani mafuta muna losi lwankenda kakala lwao yani vunzo ngyovu ilivo nkia mambo yani vo kediambu kwandiko kukadilanga woko ntomeni kuzaya kukadilanga woko nkia mambo yani vo diambu ngina diao niza kuvovesa osedia waname kuna nzoko kena yani vo osedia wanako kuna nzoko kene nkia lumbuka izina yani vo tumingu tolekala sekena kunanzo tumingu tolekena kunanzo iludi kyokyovo bosi kaizidi ovo intango yo ya onto no lukalanga kwe yani vo bosi kwa ni kaizidi yani vo wao ofunzo wao se onto bwenge yani vo wao eluka ololo unalwao oluka ololo iluame lwasedia wanako yani mafutofuto ilivo oluka olwalo ilwako wao ufunzo wawontu utazingumuka vanafulu wao okumini yelukatikiso evumu kyokyo ikiame vokikiameko kadi wei lufete kafete kuza lwakila dia kuna nzoa kuvonge muntu lwavambana yani vo ekina vokene efulu ke lwakila ko dikizi lwakila kuna nzo kanti yani musuku dia nkaka ketaleka umuntu mpe munasuku diame yani funto mvovese vo muno kya mwene ukwame kompo enkombo nondoloka enkombo yintsaki ilekeswelwa fulu kimosi kya mwene ukwameko ovavana kabatoma moke nako bavambanene munangandi wenda bavambanene munangandi oyani mafuta wao oyantikidi obokele mwana yakalani fofete kumvana enzimbu ngenda kuna lupitalo kinavo ofuntu kazo lako onkento ananzo kazaya momambo momo kabake enkumbwa ntete mvene bindambo bya nzimbu baka wenda kuna lupitalo nkumbwa nzole diaka ovene diaka enkumbwa ntatu yani vo kine nzimbu ikuvanako mwana nkento oyantikidio wao yani vovoku kumvane nzimbu ko mono nkaza kunkwenda vava kuna nzoa kuyamana vuva maonto ni yatete dioko akatulo mwanji vovumu kya kimono ngina kyao yikiako omwana bayantikidio wao se tuntana yani mwana nkento mpesi kaenda kukuna nzoya yani funtu vokenda tete dioko kakatulo mwanji vo yakala diaku mono kaimitisi omwana yakala wao kikumbokelanga diakako kambokelanga diakako kadi munantango yana kambokelanga diakako ba munganji wao se mumakasi bakala wao yani mwana nkento ovumu mpe leka sika mavumu kina kuenda kaka se evumu kilweke vose munangonde zandi kya utuka yakala kebokelanga vonge fite sumba elekwa ya mwana kadi senkwenda ngokuguta kani lekwa kimosi kwa sumbiliko yani vukinae mjimbu kutuko fite kuvana ya wasumbila elekwa kadi mono kita baksadi akako omwana ndio yo wao keti yuwame kikilivuke wameko wao kagyuvu sampio yani mwana nkentovo evumu kyokyo wao uno kyaki omwana vo utukidi nani kelukwa nga mono ovo sedia wana akondo ayo navo ndio waizivutuki kadi mono sekita bakisa ko evumu kyaki kyanani kikilu iki amevo kya yakala ndo unayani munanzo onkento kalenda vana omafuta kalenda vana mvutuko ungyuvu ididi aka ekiuvu kyankaka yani vo omwana ndio wa uunu vo utukidi nani okwenda kunsonekesa kuna kuyaluvo ekingandi isedia nengandi kalenda mpe vana mvutuko oyakala mpe yani vo muno mpe kilensa tekelwa ngulungu na ntako tufete vingila ntete mwana kavutuka mpasivo twazaya wetu tela momambo mwana nkento kyazoleleko ofete vana kake njimbo mone yasumbeleko muna tunta
kediambuko umwana yakala mpika vana kwa ninti imbuko umwana nkento vo mafuta kabaka mingi songo kwe ubaka mene songo wakabaka mansongo mnampasi ya nsongo ovangidi ye lumingu lwa mvimba yensongo kautangako nzambi mpe muna nkenda zani umafuta uzikulu muna ovo utiti wakauta ubakide yini vo mwana lumbu gioleka akakala ubakide yini utuikidi kuna kwa yani funtu umwana ku yanyondu ovutukidi wao oyani funtu uta kudi yuvula kaka vo kiuvu kena kiao umwana ndio yonga yuwandi kikilu voki wandiko wa muna mwana kinavo lumbu giole kaka bantu ikila eyini yaina olose lo mwana kaluza yake ni ntete kolwana ni kikilu wa muluka tikisukena vo mwana ndio yokikile yiwani ovo wa yakala dia munzo keti yakala bavamba na kala bosi bavutushani diaka lukati kisukena lwa idinavo kwa yeno lukundandanga lusone kantete muna ngangu zeno kadinzevo ngangu luina muna ngangu zeno muna mbwenu eno muna gindu mieno awe ikafetetela ediambo diati awe ikafetetela kadi mwana wa ubunu kia kinita vova mwana sengonde mosikena awei kafetetela ediambo dia nimpasi fuka kala kikilu esikididi yebetelo mwana ndiyo wandi yovoke wandi kompasivo katekelwa kasumbila ngulu muna ntako idina vo kwa mono madi ya masamba manga sengene longi ngizididi yao kwa yani mwana yakala longi kwa mwana nkento ani munzo longi mpe kwa ondioyo mafuta kwa mono ya watatu mbeba kwa umpe bavangidi ya watatu nkiantikila ntete kwa yani nkento ovuide yakala nkento amunzo kwa nkento ya munzo eola zankaka mbitu vanganga yeto kwa nikikilwa kento amunzo tutumangavo mayakala mavaiko kumbazi umwana yakala ndio muna moko kya onto nomvovelo vava kakala yetima kudia vaiko kumbazi kancho kazanya munzo yani wavavamu kazoele kunzitisako kazoele kumvana luvuvamu oyakala ozolanga luvuvamu oyakala vana vina luvuvamu vana kivuandanga oyakala vomuenevo munanzwani muluvuvamu kwanikena ziti swanga kempamba ko vovavo eyakala diadina kakala kwanikakavo muntu kwanikaka laukia yakala kwani wazola kwani yakento kanti voke laukia yakala kena kwanikovo elinta ya dialutaka kolandi someso volu vuva mulwanike nalwa munangati kwanzo kivaika mpamba ko munangati kwanzo idina vo onkento amunzo yani ova video mambo mo maonto kadi kele kazitiso yakala diani kele kamvano luvuvamu uyakala diodonanga kadi adi kwenda kunambaziko vutukadi aka kwa ngeye tata funzo nkumbo mone ivene kediamboteko dikalanga vo diambotevo diambu unadia unankati kwa nzoaku kadi kwa lendele diotako ediambo diadina onkazako kadi kwa ngiambulako kwa mfola kovo wenda kwa kunjomo silo akeleni kanti ngeye owelevava vo oluvuvamo kunambazi welevava oluzito kunambazi wele lobaki lo kwa kunambazi wa vovutukidi kukuza gwana kwa kudiakako kukuza gwana kovo onkento akundo aina kasoba kwani maonzo nonge utayanga gwana kwa nikako kuza mugwana welebake kieso kwa kuna wizibaka enkendo kwako kediamboteko ediambo wadivanga moke na yonkaza kuma amunzo kasoba vokasobeleko ovwandisyo makandameno kama sobele kako luvambana ntete waungeye ulevava oluvuvamu kunambazi obakidilo mpe oluzito obakidilo kanti ngeye kwaendela mama guta ko kanti onkento yetwa kento
ngangu tukalanga tulusundi dio yenu wana makala mna ngangu onkento vozolele kugutilo mwana kani kutungeye yakala kuzoleleko zayanga onkento vomwana kwani kazolele guta kwani kazolele kani kutungeye yakala kuzoleleko boso gitu kavo nkuminikala elukawo kadi onkento zoleleo vompe ungeye yakala ozolele gute mwana nkento kazoleleko awei kwa kutovangila kekugutilako idina voyetu wana makento ngangu za suva tukalanga zao kwangeye tata funtu kina vuaza yavo ntaka kwa nikaka wendele kuna mbazi kuendele kovo mpasi volo auta ngempe keba hadi kulikeba ngempe kwa dikebako wavugiela kwa mpile yoyo obaki de giela kuna mbazi kumona kovo nato nata kumunankati kwanzo udivondele welevonda mpe yonguja wanako wao kuiza kwa ngeye mpe mafuta kwa ngeye mafuta mama nkaka mpe yeto makudi vavila wao ngeye unalwa wizana kuna ngiantikilwa moko kieno ngeye mafuta yofunzu kunalwa yantikila omwana yakalanga nikatoma vovavo yani kazolele kwani gutako yani lwakala kwenu kaka kancho mama guta kazola moko kancho ngeye munantu akuvo ngafete guta kaka wakunzaisa ovo ngeye kuditokanisi kwako komuno mmosinsansa evumo kyame wa umwana amempevo utokili sansa kwa miku sansa wa unu kiakivo ntua mwana yakalanganiso utavavavo kavanga kaka maonto no manange uzolele kumakyanki ngeye waimita ngeye wa utidio mwana wa umwana ndio yompe seketa zayako iwandi kikilu voke wani kokadi mpe ngeye mafuta kuna mpe kwa kalampe ezikuko wa ukani kuto mono mpengita vovo vava lukati kisuminalwa oyakala diode lwavambana kikilu lwakala o iyovo munanzo kwa nikakala kanti wavaikanga kwa kudiaka ifuntu wa uvumu kyokose kikitazaya kanako kyanani idina vuyeto wa ana makento tukalanga ye betela muna mambo tukalanga ye kiesesela kwa mambo ovavana pe ketunati na kaka mama onto nokovo enzola ituvitisanga olu namunanzola omambo omosi kevuvanga mambo omwana yakala keta vuve mambo ongeye utavuva mafete kuelananga omwana yakala utavuva vokazoele guta kungeye gutozolele kama kuela nineko ovavana kulenza kuenda yani komwana yakala ndio kadi omwene kalavo oyani yomono omambo metu kameta kuelana kanti ufite vaikayo muntu utavovavo mono nsatwa gutangina ya ngempe wa mwana nkento nsatwa gutaona ya utamonavo ovava kikilo vovumukilweke ikavena kwa ni mbiko wau voke wau komosi utavova kizoele guta komosi lukao ke kuisangalwa wau talo mambo wa wetu telamo vomvo velempevo luenda lanato mwana voka vanyisa lwafimpise adeni bokelelo amuna kimputulukezo mukikonkizeko lwafimpise adeni kizeko kokongola ketintalu kwa ifuanga ketibevanga ngayo mpe ketintalu kwa mpe ifuanga nanga mpe ulolo wa nzimbo nanga ulolo wa nzimbo wao oyani funtu vovo velevo owo omwana ndio kewaniko kunda mwanka kanenda kumvana mpe ndungidi kadi embebe yangeye mwana nkento aile bake vumu munantu aku ozeo kwako vo ofuntu kan vovesa vo yani kazoele kwa nidi akabutako yidina vo kwa yetu aonsono tulanda emoko kyaki tubakila vo engangu otuzolananga muna moko yetu umono madia vo muntu mmoke nanga yani muna moko muna mvovo kikilo ntoma tekanga ematu mvovo ntoma tekanga ematu enzola inakuanika njenzola kuna kongo ntete ntulanga yo mambo utavova imao momomono ntekanga ematu mpasi vo yatalavo mambo ketavova ye mambo mame awei meta kuelana voke meta kuelana voki muene vo diambu dia betela ko ki muene sikididiko vovo gyuvula
Avu diambu diampile dilueke, wetu tela dio. Vombona kaka vo, baba tana, kulenda nga vana mfutoko, mbwene vo kala ndioyo, vo diambu dibui dikala, vamoko ke kuntisa. Idina vo tubakila vo ngangu zetu. Moko kia ludi kikilo. Kadi diambu diavo, ngina kaka vo, telefoni vo, imosi kaka ngina ya we ya insadila. Ankele akale telefoni zizoli. Bosi ya dikudu tudila, moko kio mbakidi. Lua webi ndambu. Idina vo. Kwa yena ontono. Tubakila vo. O yetu a ontono. Yomono mpe munankati. Tubakila vo ngangu. Idina vo. Fumunzambi kakala yetu. Katusaku muna diaka. Katuvana diake nduenga za ingi. Mpasivo elumbu kianka ngiza diaka yemoko kwa yeno lukunda andanga lutuika nga mpe moko mpasivo tuamoke na nga tuazibusi ana engangu mpasivo tuavanasi ana mpe engangu mpasivo tuenda tuavua tumuna kaka ndi ingeto tuazibusi ana mpe emeso kadivuka diandu akidiko dilu akidi emfinangani ame vongu hidi diambo mbaki divo mpe engangu moko kia kimvelo vava mono mpe mbaki divu engangu zame oyeno mpe lukundanda lubaki lavo engangu zenu idinavo fumonzambi kakala yeno vonzambi zolao bosi tukuizadi aka tuamokena moko yankaka inaitadidi kaka mamundi ingeto ya kikongo idinavo luto masala yoyo